After Effects es conocido por ser un software diseñado para animación 2D, 3D y efectos visuales. Hoy les voy a mostrar cómo hacer el famoso efecto de máquina de escribir, muy útil para hacer que algunos videos luzcan mucho más interesantes. Lo primero que voy a hacer es crear una nueva composición, haciendo clic en el botón de aquí abajo. Ahora voy a importar mis archivos en esta sección de aquí. Para hacerlo puedo hacer doble clic sobre esta zona o simplemente abrir la ventana donde tengo mis archivos y arrastrarlos a esta ventana. Cuando ya lo tenga aquí, voy a arrastrarlo a la línea de tiempo, que es esta de aquí abajo. Vamos a espichar la tecla S, que hace referencia a la escala, y si lo movemos hacia la derecha. Vamos a hacer clic en la herramienta texto, que está ubicada en la parte superior. Ahora vamos a ir a la sección de la derecha, donde dice efectos y ajustes preestablecidos. En esta barra de aquí pueden escribir la palabra máquina de escribir o typewriter en inglés. Una vez tengan el efecto seleccionado, vamos a hacer clic sostenido y lo vamos a arrastrar a la capa del texto. Y eso es todo. Si te gustó este video, no olvides activar las notificaciones de mi perfil y te espero el otro viernes con un nuevo tutorial.